kembali dengan mic baru. Ke suara gue aja berat ya. Di hari ini kita bakal bikin apa saja yang ada di otak gue. Karena gue gabut nih. Kira-kira kita bakal bikin apa itu? Oh, udah masuk. Otakku bilang bikin toilet berjalan, tapi ini udah ada toilet berjalan. Oh, gue pun gak bisa bikin toilet berjalan. Terus di otakku itu bikin mobil dari boulder. Mana gue bisa? Kagak bisa bikin. Tentu saja apa yang gue bisa. Nah, udah kalian tebak. Di komunitas 38 Raka 2 dan Arsenal GBYT Indo. Nah, itu ada kemampuanku. How are you? Hello? Hello there. Jangan. Kemana sih? Ya. Kita bakal bikin 5 tingkat. Ini hotel bintang 5 ya. Can I help you? Empat, lima terakhir. Waduh, tinggi. Kalau disatuin bakal setinggi apa ya? How's it going? Suara gue jadi beda ya, kayak gini. Belum mah suara gue gak seserak ini. Oh, what's going on? Hi. Wah, aku gak jatuh ya bang. Hi. How are you? Hello? Yang paling bawah aman gak aman? Patah tulang. No. Gede itu. What's going on? Hi. Ini kayaknya itu. Hi. Hey. Hi. Hi. Hello. How's it going? Can I help you? How are you? Kerjaan kita hanya link. Gue baru ngomong. Hello. Hey. Yo. Jangan nyebut aku tulangnya. Hey, what's up? Jangan nyebut Hey, aku what's up? tulang kering walaupun itu memang handleku.
Hey, what's Can I help you? Hi. Hello. Kalian gak ngeling? Ngeling lah. Buset. Ajaib. Hey, what's going on? Hey, BTW di sini ada juga bug yang agak creepy, ada vibe-nya. Bugnya itu kamera ini doang. Yap. Ya sudah gitu doang. Agak creepy sih ini. can I help you? Apakah oh ya semuanya udah. Ya udah jangan meledak. Kayak dulu kita meledak. Waktu saya biasanya pilih jurusan gue agak cocok jadi tukang kuli. Kayaknya gue cocok jadi tulang. Terus kata otakku tadi jadi itu terlalu bikin crash door menjadi hutan. Device-ku gak didukung lagi di multiplayer. Tapi kayaknya udah bisa. Udah bikin helikopter di transporter helikopter belum pernah, sama polisi helikopter belum pernah. Ukurannya belum pas, dia pada kecil semua. Tank udah. Wah, kayaknya aku cocok di tukang kulit. Yo. Iya deh. No. Ya, kita ulang-ulang aja prosesnya kayak gini. Kadang-kadang juga kepencet hapus. Gue baru nyadar. Gue kira ini buatan Steel, ternyata buatan Chaos. Gue kira ini buatan Steel yang map flexibility. No! Biar itu. Kira-kira masih bisa jalan gak ya itu yang di bawah? Kenapa tuh? Gak keberatan. Hampir dia muter. Yo, kayaknya iya deh, cuma muat segini doang. Ya, cuma muat 1, 2, 3, cuma muat truk 4. Kita kendarai. The moment of truth. Menurut kalian gimana nih? Mik bapak gue ada jernih. No. Ini kolam susu atau kolam air?
merekam 10 menit cuma buat bicara doang. Jadi deh kita otakku. Oh iya. Aku bakal bikin alat penghancur. Mumpung ada alat baru di sini namanya motion sensor. Kita bakal fix dulu di sini dan nuklir yuk nuklir di sini di bawahnya. Tepatnya radioaktif banget. Yuk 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 yuk. Buka bikin nanti. Waduh. Bro menyakitkan. Coba project gue malah gagal. Sampai segini aja gue bosen.